Үтүө сайыҥҥы сөрүүн сарсыарданнан саамай эрдэһит көрөөччүлэрбитигэр төлөннөөх эҕэрдэ буоллун эһиги бу кырдьаҕас куорат оройуонуттан Саха национальнай көдөрүһүннэрэ компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт уонна эһигинниин бу миэстэттэн бииргэ баарбын мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Хайыҥҥы үтүө сарсыарда диибин даҕаны бүгүн хайдах эрэ күһүҥҥүлүү сөрүүн күн үүммүт, онон дьэ таһырдьа тахсаргытыгар таҥаскытын, сапкытын көрүнээриҥ мин ханта манна тураммын тоҥуо ханаам кэлэр курдук. Бүгүн от ыйын номнуо 19 күнэ нэдиэлэбит түмүктүүр күнэ бээтинсэ, онон дьэ үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэр, дьэ онон бука барыгытыгар бүгүн кытарчы көрүҥ, олус үчүгэйдик үлэлээн хаалыҥ диэн этэбин, оттон билигин сынньана сылдьар биһиги көрөөччүлэрбитигэр туһалаах сынньалаҥы отто бука бары сир астыы, оттуу барар буолуохтааххыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар ситиһиилээх буоллун. Аны туран, бүгүн Россияҕа малина барыанньалаах бэрэскии күнэ эбит. Наһаа интэриэһинэйдии, ол курдук дьон, сорох дьон бары билэргит курдук бэрэскиини барыанньалаан иһиллэрин сөбүлүүллэр. Оттон эн күндү көрөөччү, бэрэскиини барыанньалаан иһиччигин да, онон дьэ бүгүн нэдиэлэ бүтэһик күнүгэр бэрэскии астанан бараҥҥыт барыанньалаах бэрэскии сиэххитин сөп буолар эбит. Ону тэҥэ 2003 сыллаахха аан дойдуга киһи тылын олордууга бастакы эпэрээссийэ ыытыллыбыта биллэр. Дьэ, ити курдук салгыы биһиэхэ араас элбэх үтүө сюжеттар баар буолуохтар, элбэх туһалааҕы билиэххит. Ону тэҥэ хассын бу от ыйын сүүрбэһис күнэ аан дойду үрдүнэн саахымат күнэ. Манан дьэ биһиэхэ эдэр саахыматчыттар кэлиэхтэрэ, тренер кэлиэх. Онон дьэ республикабытыгар саахымат туруга хайдаҕый, төһө элбэх кыайыылаахтар баалларый, хайдыыта хайдаҕын биһиги оттон бэт сотору кэминэн билиэхпит. Халлааммыт сөрүүн диэтибит, бүгүн ардыыр дуу, баҕар күнүс төттөрүтүн һылыйар дуу, онон дьэ билигин биһиги халлаан туругун билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7-9, күнүс 15-12 градус сылаас. Илин эҥэр 8-12, күнүс 13-18. Соҕуруу улуустарга 12, күнүс 16 сүүрбэ. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 9-10 кыраадыс, күнүс 13-16. Өлүөнэ алын тардыытынан 8-9, күнүс 13-14. Арҕаа улуустарга 7-9, күнүс 15-19 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар сарсыарда 6-га 2-6, күнүс 6-9. Дьааҥы улуустарыгар 4-7, күнүс 4-9 градус сылаас. Хотугулар арҕаа улуустарга 5-9, күнүс 7-15 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска билигин 15 градус сылаас. Салгын баттааһына 746 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах уонна оттон бу күнүс эмиэ улаханнык сылыйбат эбит, 16 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Сарсыардаттан хаамай эрдэ бу куоракка кэлбит киһи буоларын быһыытынан куорат олохтоохторугар этиэм этэ, бу республиканнан да көрдөхө хаддара хөрүүн бүгүн күн буолбут, онон таҥаскытын, сапкытын үчүгэйдик көрүнүҥ диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин. Билигин салгыы эһиэхэ анаан бу үтүө сарсыарда өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Россия олохтооҕун пааспара электроннай көрүҥэ хайдах буолуоҕун билиһиннэрдилэр. Санаттахха, итинник ньымаҕа көһүү кэлэр сылтан саҕаланыаҕа. Саҥа дөкүмүөн баан пластиковай каартатын саҕа кээмэйдээх, манна пааспар даанайын сэргэ миграционный учет, суоппар бырааба, СНИЛС, ННН көрдөрүүлэрэ эмиэ киириэхтэрэ. Карта анал чиптаах буолуоҕа, онон QR-кодтаах, голографическай уруһуйдаах электроннай дөкүмүөнү албыннаан оҥорор кыаллыа суоҕа. Тустаах карта 10 сыл болдьоххо бэриллиэҕэ. Сайыҥҥы куйаас күннэргэ Амма өрүскэ сөтүөлүүр дьон ахсаана биллэ элбиир, онон Амматааҕы ГИМС инспектордара ууга сэрэхтээх буолуу үлэтин күүһүрдэллэр. Инспектордар күннэтэ сатыы да, мотордаах да оҥочонон сылдьан бэрээдэги көрөллөр, олохтоохторго, ыалдьыттарга өрүскэ сэрэхтээх буоларга, оҕолору көрүүтэ-истиитэ суох ууга хаалларбаттарыгар сүбэлииллэр. Дьон барыта өрүскэ киирэн сөтүөлүүллэр, кэлиилэр даҕаны, ыалдьыттар даҕаны. Онно бу осонон республикаҕа ууга оһол таххыыта наһаа элбээтэ кэннии бириэмэҕэ. Ол онон бу түгэнинэн туһанан нэһилиэнньэни уонна ыалдьыттары эрэтиэхпин баҕарабын. Ууга бука диэн харахтаах буолун. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга Я гражданин мира диэн норуоттар иккардыларынааҕы айар дьоҕур лааҕыра үлэтин саҕалыыр. Лааҕыр бэс чагда оҕону чөлүгэр түһэрэр, сынньатар киин иһинэн арыллар. Манна республика араас муннугуттан эрэ буолбакка, Омскайтан, Свердловскай, Иркутскай уобаластартан, Бурятияттан, Гонконгтан уонна тутулуга суох судаарыстыбалартан үөрэнээччилэр эмиэ кэлиэхтэрэ. Оҕолор английскай, французскай, Корея, Япония, Кытай, эбэҥки уонна нуучча тылын үөрэтиэхтэрэ. Итини таһынан научнай-практическай конференциялары, араас хабааннаах оонньуулары, фестиваллары ыытыахтара. Оскуола үлэтэ атырдьах ыйын төрдүс күнүгэр диэри салҕаныаҕа. Эдэр худуоһунньуктар арт-объектарга республика куораттарын уонна нэһилиэктэрин тупсарыаҕа. От ыйын сүрбэһис күнүттэн Лето Якутия республикатааҕы бастакы аныгы культура фестиваля саҕаланыаҕа. Сэтинньи бүтүөр диэри худуоһунньуктар 12 куорат уонна нэһилиэк общественнай эйгэтин киэргэтиэхтэрэ, тутуулар истиэнэлэрин сүрүннээн муралынан улахан кээмэйдээх уруһуйдарынан толоруохтара. Хас биирдии нэһилиэнньэлээх пууҥҥа уруһуй дойду историятын, уратытын сырдатар буолуоҕа. Олохтоохтор эскизтэргэ социальнай ситим нөҥүө куоластыахтарын сөп. Тустаах бырайыагы олоххо киллэрэргэ уруһуйдьуттар хамаандалара 6 миллион солкуобай кээмэйдээх дойду президенин гранын сүүйбүттэрэ. Бу арт-объектэр олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ национальнай бырайыак олоххо киирэригэр күүс-көмө буолуохтара. Арт-объектарбыт буллаҕына үксүн скульптуралар, инсталляциялар уонна маннык истиэнэҕэ уруһуйдуохтаахпыт. Истиэнэҕэ туох каменнай дьиэлэргэ уруһуйдуубут, түөрт, биэс этээстээхтэргэ таламмыт администрациялары кытта кэпсэтэммит, билигин талан эскизтары оҥорон сотору уже барытын баран уруһуйдуохтаахпыт. Бу чааска сахалыы тылынан тахсар сонуммут итинник көҥүл ситиһиилээх буоллун, көрсөххө диэри. Биир идэлээх бүтүгэр Оксана Устиноваҕа биһиги махтанабыт үтүө сонуннарын иһин. Оту баарын этэн аһарбытым курдук, сарсын субуота күн аан дойдутааҕы саахымат күн. Онон дьэ саахымакка сыһыаннаах дьону, саахыматынан оонньуур дьону эһини бука баргытын истинник эҕэрдэлиибит. Манан сиэттэрэн биһиги бүгүн олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Онон да болҕойоҥҥут көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук Юрий Родионов шахмат тренер бу биһиэхэ кэлэн турар. Ону тэҥэ Ньургуйаана Дорофеева физическэй культура уонна спорт Россиятааҕы государственный университет шахмат кафедратын иккис курсун устудьуона уонна бу кырачаан биһиги кыайыылаах оҕолорбут олороллор бу араас элбэх республика кыайыылаахтара ол курдук Александр Иванов сэттэ саастаах уонна Поисеев Никита үтүө сарсыарданан Дьэ, ол курдук оттон сарсын биһиэхэ эттибит аан дойдутааҕы хаахымат күнүнэн онон эһигини бука баргытын хаахымакка сыһыаннаах дьону истинник эҕэрдэлиибин уонна республикабытыгар дьэ саахыматка бу төһө элбэх кыайыылаахтар бааллар уонна уопсайынан сайдыыбыт хайдаҕай? Онтон кэнники сылларга токуйдаан көрдөххүнэ хаахымакка хайдыыбыт улахан эдэр тренердэр эбилиннилэр уонна күрэхтэһиибит элбээн соҕурунан хотуннан оҕолор элбэх сиргэ кытталлар. Онон хаахымаппыт сайдыыта Саха сиригэр отон ин иннин диэки баран эрэр. Аны туран күндү көрөөччүлэрбит олус интэриэһинэйдии бу физическая культура уонна спорт Россиятааҕы государственный университет шахмат кафедратын иккис курса устудьуона биһиэхэ Ньургуйаана кэлэн олорор. Онон дьэ Ньургуйаана үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Аха. Аха, тугу эһигини эһиэхэ онно үөрдэллэр уонна бүтэрдэххинэ биһиэхэ манна Дьокуускайга кэлэн үлэлиигин да тренер буолаҕын да дьэ бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсиигин да. Москваҕа уонна спортивный универ бар, она не шахматы кафедралаах. Ону бана ону олус интереснэй. Онон манан бары виды спорта бана изучайдыбыт. Шахматы работах. Антон футбол, баскетбол им барыта бар. Ону бана биһиэхэ үөрэтэллэр, как нужно правильно преподавать бана именно детям. Мына дох үөрэхпин бүтэрэн баран оҕолору манна дьарыктыахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй эбит. Аны бу биһиги оҕолорбутугар кэлиэххэйиҥ бу мин чугаһаатым Саша Ивановка. Саша, здорово. Здорово. Ити курдук биһини республика бүттүүнэ көрөр. Хаахымакка элбэхтэ кыайаҕын. Аха. Аха. Хаахыматтыргын хөбүлүүгүн. Сөбүлүүбүн. Аха. Ханнык күрэхтэргэ кыттыбыккыный? Тоҕус саастаах категорияҕа. Аха. Первенство России кыттыбытым. Аха. Эйигин хаахымакка ким угуйбута, ким дьэ бу хаахымат эйиэхэ үөрэтэрий? Дьонуҥ төрөппүттэриҥ үөрэтэллэр да? Аҕам үөрэтэр. Аҕаҥ үөрэтэр. Дьэ аҕаҥ билигин эйигин көрө олороро буолуо, аҕаҕар приветты тириэрдиэххин сөп. Бу камера, камера диэки көрөн бараҥын аҕаҕар приветте тириэрдэҕин. Бу көрөн турар привет диэ. Привет. Наһаа үчүгэй. Ити курдук күндү биһи көрөөччүлэрбит төрөппүттэр эһиги оҕолоргутун хаахымакка хайаан даҕаны угуйуоххутун наада. Дьоттон билигин биһиги манна кэлэбит Поисеев Никитаҕа манна дьэ биһиги кэлэммит чугаһыахха. Никита, эйиэхэ эйиэхэ саахымат тугу биэрэрий? Туохха наадалааҕый хаахымат? Оскуолаҕа көмөлөһөр, толкуйдуурга быдан чэпчэки буолар. Онно олоххо эмиэ наада буолуо диэн хаһан эмит баҕар шахматтыам диye туохха эмит. Аны туран ити араас күрэхтэргэ эһиги кыттаҕаппатта дии. Манна буоллаҕына кыайыыга төһө эрэллээх кэлэҕитий? Төһө долгутуулааҕый? Онтон кыратык долгуйаан, онтон бастакы иккис тур кэнниттэн уже хайдах анньаабыккынан үчүгэйдик анньаатаххына үчүгэйдик анньыам диигин барыта табыллыа онтон куһаҕаннык анньаатаххына уже хайдах эрэ дизморальнана алаҕын. Аны туран булааны биһиги республикабыт олохтоохторо интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Ханна бу Дьокуускай куоракка хаахымакка оҕолору үөрэтэллэрий диэн. Бу оҕолор наһаа үчүгдүк араас күрэхтэргэ кыттан кыайыылаах буолан кэлэн олороллор. Онон дьэ эйигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Эн ханна анаан-минээн дьарыктанаҕыный? Шахматнай гимназияҕа. Шахматнай гимназия бар да? Манна Дьокуускай куоракка. Аха, ону төһө өр дьарыктанныҥ? Онтон шахматнай гимназияҕа именно биир сыл дьарыктана сылдьабын. Онтон биир эрэ сыл аһылаах. Сөп, аны билигин күндү биһиги көрөөччүлэрбит тренербытыгар төттөрү барабыт. Дьэрэ уоннаттан салгыы кэпсиир буоллахха, бу саахымат этте же оҕолорго улахан толкуй биэрэр диэн. Оҕо хас сааһыттан бу саахымакка дьарыктаныахтааҕый? Оҕоро буолбакка, улахан да киһи буолуон сөп. Хаахмат буоллаҕына эппиккэ дылы киһиэхэ барытыгар туһалаах. Ону оҕо даже уу кыһыл оҕордаҕына маннык шахмат фигураларын биэрэн эрдэттэн дьарыктаан киирэн барыахха наада. Илиитигэр тутан үөрэнэр. Уонна эппиккэ дылы кырдьаҕас да киһини үөрэтиэххэ сөп. Тоҕо диэххэ хаахматы эппиккэ дылы кыра оҕоттон үйэн тухары бар оонньуугун. Саахымат уонна биллэрин курдук ото көрөөччүлэр эһиги эмиэ билэргит киһини толкуйдуурга үөрэтэр була. Толкуйдуурга үөрэтэр. Эппитим курдук эмиэ кырдьаҕас дьоҥҥо хахматтыыр дьоннор олох улаханнык түөһэйбэттэр. Оло өйдөрүн тута сылдьар буолаллар. Аны үксүгэр миигин интэриэһиргэтэр бу олохторун тухары хаахыматка кыайбыт дьоннор баар буолуохтарын сөп буоллаа дии. Бу куруук хаахыматынан үлүһүйбүт дьон. Бу дьон буоллаҕына холобур идэлэригэр хаама дьэ ханнык идэни талаллар эбитий? Ханнык идэлээх дьон хаахымакка чугас буолаллар? Мин ханыахпар хайдар ити экономическай өттүгэр бараллара буолуо да эбэтэр хайдаҕый? Мин билэрбинэн чэ хахмачтар ди это биир баан үлэһитэ баар Москваҕа улахан баан тойоно уонна буоллаҕына барыта техническэй өттүгэр бараллар эппиккэ үөрэхтэр баамыҥкаҕа киирэллэр техническэй били ыарахан ыарахан үөрэхтэргэ киирэллэр мин билэрбин оҕолор а так а так буоллаҕына маннык хаахмат наһаа математика диэн буотах эмиэ искусство курдук эмиэ көрүөххэ наада элбэх фантазияны хайыннарар уонна эппиккэ уруһуйдьут эмиэ буолуохтарын сөп. Сөп. Аны туран дьэ билигин биһиги бу Россиятааҕы анаан-минээн хаахымат кафедратыгар үөрэнэр Ньургуйаананы кытары халгы кэпсэтиэхпит этэ. Эйиэхэ холобур хаахымат олох анаан-минээн үөрэнэр эбиккин дии. Эйиэхэ тугу биэрдэ дьэ? Бу хаахымат. Холобур, дьон эргэ холобур бу киһи толкуйун үчүгэйдик үлэлэтэр диир буоллахтарына, эйиэхэ өссө эбии атын тугу биэрэрий? Сахматаны мен тоҕус ааспытын занимаюсь школа Карпова. Она тоҕус ааспытын быһа она куорат бөҕөнө кирейбитим, страна бөҕө кирейбитим. Она друзья она появились многие, тоже шахматисты из разных стран, на городов. Саахымат үөрэҕэр киирэргэ тугу туттараллар эбитий? Дьэ билигин ОГЭ, ЕГЭ бөҕөтө, онтон дьэ бу анаан-минээн бу Россиятааҕы саахымат кафедратыгар үөрэнэр кыс ханнык экзаменнары туттаран киирбиккиний? ЕГЭ-ҕэ я сдавала русский, базовую математиканы, биологияны, уонна вступительные экзамены были туха универга бээтигэр. Ата маннык творческай хаахаматтаан көрдөрөр индиан хуохтакин. Бары вступительныйга туох задачи решали по шахматам, уна туох сүрүк сүрбүппүт деген отжимали сигин. Сәбдити курдук ото бу үтүө хассарда кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыкытыгар эһиэхэ бука баргытыгар махтанабын уонна хассын аан дойдутааҕы саахымат күнэ эбит онон саахымакка сыһыаннаах республикабыт олохтоохторугар эһиэхэ бука баргытыгар эҕэрдэ бу үтүө хассарда кэлэн бириэмэҕитин ууран биһиэхэ кэлбиккитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит ол курдук оттон билигин эһиэхэ иһитиннэрэр эбит буоллахха Аныгы олох тэтимигэр олоҕуран Дьокуускайга оҕолорго аналлаах IT хайысхалаах оскуолалар арыллан олоххо номнуо киирдилэр. Ол курдук оҕо дыбарыһыгар арыллыбыт бастакы кванториум үлэтин ситиһиилээхтик ыыта олорор. Ол туһунан сиһилии билигин кэлэр сюжеттан билиэххэйиҥ. Эр тутар, билэр-көрөр дьоҕурун арыйарга анаммыт Кванториум оҕо технопарката. Республикабыт бары муннуктарыттан дьоҕурдаах оҕолору талан уонна өйөөн, сайын устата оҕолор хас да түһүмэхтээх эбии үөрэхтээһиҥҥэ сылдьан, аныгы технологиянан техническэй хайысхаҕа чинчийии үлэлэрин ыыттылар. Ол түмүгэр соторутааҕыта ууну ыраастыыр роботы оҥорон таһаардылар. Айлана Алексеева роботы оҥорууга үлэлэспит чинчийээччилэртэн биирдэстэрэ. Кини инникитин программист идэтин баһылыан баҕарар эбит. Он загребает мусор, плавая по поверхности воды. Когда, когда он полностью загружен, срабатывают датчики, он плывет к станции, там выгружается и снова приступает к работе. Бу оруобаты күөлгэ киллэрэн үлэлэтэн көрдүбүт. Салайааччы Анатолий Тимофеев аан дойду үрдүнэн маныаха майгынныыр оҥоһуктар элбэхтэр эрээри биһиги Сахабыт сиригэр бу аан бастакы оҥоһулунна диир. Маннык кэскиллээх оҥоһуктар айыллан, оҕолору үрдүккэ кынаттыыллара, интэриэстэрин өссө дириҥэтэн иһэллэрэ бэртээхэ ситиһии буоллаҕа. Делали проект в течение трех месяцев или даже больше, где-то приблизительно 4 месяца. Основная часть проекта, конечно, была то, что Основная часть была то, что много мы потратили времени на создание эскиза и определение исходных размеров. В хай-тек цехе мы изготовили сам прототип, используя ПВХ панели, алюминиевые профиля, ну, все, все что можно найти в строительном магазинах. Сам проект, он такой имеет, как бы сказать, эта идея не новая, но для нашего региона она новаторство. Биһиги үөрэтэр технология уратыта диэн бастаан үс ый устата аныгылыы эттэххэ софтовай навык ол эбэтэр оҕолор оҕолор дьону кытта алтыһан хамаанданан үлэлииргэ оҥорбут бырайыактарын көмүскүүргэ чинчийии бастакы хардыыларын оҥорорго үөрэнэллэр. Ол кэннэ бу түһүмэх кэнниттэн хардовай навыкка үөрэнэллэр. Ол эбэтэр оҕолор саҥа проегы толкуйдаан анал оборудованиены туттан оҥоһук оҥорон таһаарыахтаахтар. Уонна саамай үрдүк чыпчаалынан бу проекттар дьоҥҥо туһалаах олоххо киирбит буолар. Кванториум наставниктара онно биһи онно дьулуһабыт. Кванториум технопаркаҕа үөрэммит оҕолор бэйэлэрин билиилэрин-көрүүлэрин инженер, маны тэҥэ аныгы технологиялары баһылыыр, эгэлгэ араас идэлэргэ туһаныахтара турдаҕа. Аня Васильева, Александр Жуков. Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Биирдэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күнү көрөҕүт уонна эһигинниин эфиргэ баарбын мин ыытааччы Пелагея Буртахова эһиэхэ бука барыгытыгар ситиһиилээх үлэ, үөрэх күнүн онтон сынньана сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ үчүгэй, туһалаах сынньалаҥы баҕарабын. Салгыы баран иһэбит Амма нэһилиэгин олохтооҕо Андрей Константинов сүүрүк аттары иитииннэн дьарыктанар. Кини иитэн таһаарбыт аттара араас ат сүүрдүүтүгэр Оччоттон баччааҥҥа диэри саха дьонун кутун-сүрүн тутан, сылгыны таҥара оҥостон, иитэн, харыстаан кэллэхпит. Онтон сүүрүк аты иитэн таһаары эмиэ туспа хайысха буоларын бука бары билэбит. Амма нэһилиэгин олохтооҕо Андрей Константинов ыраас хааннаах сүүрүк аттары иитиннэн анаан-минээн бэһис сылын дьарыктанар. Ат сүүрдүүтэ оччоттон баччааҥҥа диэри саха дьонун кутун-сүрүн тутан, сылгыны таҥара оҥостон иитэн харыстаан кэллэхпит. Онтон сүүрүк аты иитэн таһаарыы эмиэ туспа хайысха. Амма нэһилиэгин олохтооҕо Андрей Константинов ыраас хааннаах сүүрүк аттар иитиинэн анаан-минээн бэһис сылын дьарыктанар. Төрүөх да биэлэрэ биэрэрэ ыарахан буолааччы. Биһи айылҕабытыгар онон эттэн баҕалаах киһи иһин хайыыр буолла. Саһам тухары үллээби буоламмын иһин билэр буоллаҕым хайда иитэри, хайыыры. Сылгыһыт көньүүһүнэтигэр күн бүгүн үс биэ атыыр уонна биир убаһа кыстаан тураллар. Бары да сүүрэ сылдьыбыт, төрдүлээх-уустаах, айыы дьөһөгөй маанылаах оҕолоро. Бу бары родословнайдаахтар. Олох 19 үйэ родословнайын ааҕа сөп. Үчүгэй көрүүгэ истиигэ сырыттаана наоборот өссө тупсан иһэр буолла. Биһи условиятыгар үөрэнэн механабар өссө оҕото сүүрэригэр иин ордук курдук буолар. Бля, акклиматизация барар буолла. Бу, бу уже үһүс көлүөнэ манна кэлэн төрөөбүт. Бу олох урут Хэттэ онус аҕыс сылларга кэлбит сылгылар бу сыдьааттары. Сүүрүк аттары иитии, ууһатыы, биллэн туран, уустук дьыала. Маныаха технологиятын сатаатахха, биһиги да условиябытыгар кыаллыан сөп эбит диэн Андрей Константинов этэр. Хасырда эрдэ таһараатыгын хөрүҥҥэ. Хасырда эрдэ таһааран баран күн уже үйэн түһүүтэ кэлдэрэгин. Ол диэн почти сутка аҥаарын туохха тураллар конечно. Онон уонна наһаатыы сиэтии как обычно күҥҥэ иккитэ, сутка иккитэ. Оттон бу манна куһаҕана диэн бу дьиэҕэ иитэр туох. Маны мэччирэҥим кыра. Билигин ат сүрдүүтэ сүрүннээн аан дойду таһымынан ыытыллар буолан, кэлии бородаттарын уһуйуу, сүүрдүү кэлин кэҥээн, элбээн иһэр. Биллэн турар, кэнники кэмҥэ көрөөччүлэргэ соҕуруу дойду сүүрүктэрэ тас көрүҥнэринэн да, түргэннэринэн да быдан умсугутуулаах буоллулар. Онон инникитин бу дьарыкка эдэр дьон эмиэ сысталлара буоллар, Саха сиригэр ыраас хааннаах сүүрүк аттар үксүөхтэрэ этэ. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сарсыарда бүгүн халлааммыт арый даҕаны сөрүүн буолбут онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит таҥаскытын сапкытын таһырдьа тахсаргытыгар көрүнээриҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабын. Салгыы баран иһэбит Хаҥалас улууһун Тиит Эбэ быйыл уус лааҕыра үлэтин номнуо түмүктээн эрэр. Бу лааҕыры төрүттээччи элбэх оҕолоох ийэ Надежда Игэлги саха оҕотун уус идэҕэ маны тэҥэ айылҕаны кытта алтыһарга, сахалыы сиэри-туому үгэстэри үөрэтиигэ анаан дьэ элбэхтик үлэлээн кэллэ. Надежда биһиэхэ Тиит Эбэттэн лааҕырын сырдатан ыыппыт материалыгар олоҕуран сюжетта көрүөҕүҥ. Саха оҕото өбүгэлэрин төрүт дьарыктарын утумнууругар туһуламмыт Урайтус диэн уу сатабылыгар уһуйар лааҕыр Хаҥалас улууһун Тиит Эбэ нэһилиэгэр ыытылынна. Манна Хаҥалас улууһун биллэр ууһа Баһылай Шевелев уолаттары быһах охсорго үөрэтэр. Онтон лааҕыр бүтүүтүгэр хас биирдии уол бэйэтэ оҥорбут саха быһаҕын илдьэ барыаҕа. Лааҕырга Хаҥалас улууһун нэһилиэктэриттэн барыта сүүрбэттэн тахса, сэттистэн 15 кылааска диэри үөрэнэр уолаттар уон хонуктаах лааҕырга анаан-минээн сайаапка нөҥүө кэлэн сырыттылар. Уолаттар кэккэлэригэр лааҕыры көтүппэккэ төрдүс, бэһис сылын сылдьааччылар бааллар. Холобур, Покровскай оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Алеша Горохов лааҕырга төрдүс сылын сылдьар. Так бэйэ ханта төрүттээххиний? Урайтус лааҕыр оҕону уу сатабылыгар эрэ буолбакка, дьиэ ис-тас үлэтигэр, ону тэҥэ өбүгэ үгэстэрин билэргэ, айылҕаны таптыырга иитэр-үөрэтэр. Михайлов Вилен Өктөмнөөҕү лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Уус лааҕырын сөбүлээн бэһис сылын сылдьар. Вилен билигин быһаҕы бэйэм холкутук охсобун диир. Бу лааҕырга мин уһанарбын сөбүлүүбүн. Быһах оҥорор. Тоҕоттон бу хаһыс таһылын кэлэҕэний? Тардар Билбэппин. Быһах оҥорохпун баҕара турар. Уһанар наһаа үчүгэй. Бу лааҕырга холобура уустан ураты сотуугу үлэлиигитий? Туох моста ууйабыт, иһит сууйабыт, дьиэ үлэтин үлэлиибит. Уу таһан хайаан. Ол эмиэ үчүгэй да холобура оҕо. Үчүгэй бээ ылла. Хатаан мас хайыппат этим эрдэ. 15 сыллаахха. Манна кэлэн үөрэммитим Райтска мас хайытарга. Аны быһах оххор. Билигин быһахха быһаҕа бэйэҥ оҥорукун сөп. Оххор. Диэбин оттор буолдум. Урайтус лааҕыры төрүттээччи элбэх оҕолоох ийэ Надежда Идэлги. Оҕо айылҕатын арыйар, сахалыы тыынын уһугуннарар, үгэскэ угуйар лааҕырдар элбииллэрэ буоллар диэн баҕа санаатын тиэрдэр. Надежда Идэлги, Аня Васильева, Хаҥалас улууһа, Тиит Эбэ. Биһи биэрилэрбитин өскөтүн эһиги көтүтэн кээспит буоллаххытына YouTube каналга киирэн көрүөххүтүн сөп диэн эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр өссө биирдэ санатабыт. Ону тэҥэ биһиги Instagram сыһыарыылаахпыт. Новый день, саҥа күн диэн Instagram сыһыарыытыгар биһиги ааппытын суруйдаххытына хайаан даҕаны тахсан кэлэр. Аны туран күндү көрөөччүлэрбит чиэһинэ билиниҥ эрэ. Билигин үгүс дьон дьэ WhatsApp-ынан уонна Instagram-ынан олорор. Сарсыарда дьэ харахтарын хайда тардааттаҕына дьэ тугу суруйбуттарый аймахтар үтүө сарсыарданан дьэн араас суруктары, бичиктэри, күннэри, били алгыстаах хартыыналары игин бары ыытыһар буолуохтааххыт. Онон дьэ бу сарсыарда тураҥҥыт эмиэ дьэ бары ачыкыы кэтэ-кэтэ WhatsApp-кытын, Instagram-гытын көрө олороҕут. Онно смайликтары эһиги төһө туһанаҕытый? Анаан-минээн өссө эмоджи күнэ диэн баар эбит. Ол аата ити туттар араас күлбүт, үөрбүт смайликтаргыт. Маны дьэ дьон ханнык смайликтары ордук туттарын билигин биһиги салгыы билиэхпит. Смайликтардан үгүстүк туттаҕытый? Мин үөрбүт киһини. Ыллыырын. Үөрбүтүнэн уонна илии көрдөрбүтүнэн маннык. Коронайым була биле уол бар вот маннык туппут биле. Аха. Хадара биле онук сөбүлэһии диэбит курдук буолар. Күлбүт, үөрбүт, көппүт смайликтар Мигайдаабыт. Ну, биир хараҕа хаалар. Смеющимся сердечки. Миэнэ сырааны түспүт смайлик, ырбайбыт смайлик. Уонна Есть же это луна так, черная. Үөрбүт. Сердечками. Үөрбүт смайлик. Он, который улыбается, наверное. Сердечки. Mobifix тэрилтэ аныгыйаны кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Телефон, планшет өрөмүөнүнэн ситиһиилээхтик дьарыктанар. Телефоҥҥут уга түстэҕинэ, тоҕо түстэҕинэ, кэлэн оҥотторуоххутун сөп. Тугу оборудование барыта баар. Программатордар, телефоҥҥут ол хостааһа дьаҕана ону клейдээн бириэхпитин сөп. Андас полностью экраны булбу хараҥардас тааһын ырытыахпытын сөп. Айфоҥҥут памяти тиийбэт буоллаан память платынырыахпытын сөп. Телефон хайдара харар буоллаан программа обеспечение ырытыахпытын сөп. Телефон оҥорбут таһынан телефоҥҥутун өссө босхо диагностикалаан бириэхпитин сөп. Телефон хайдара үлэлиир буоллаҕына, тугу эрэ хайдара холор батарейката түргэнник бүтэр буоллаҕына, ону биһиэхэ аҕалаҥҥыт босхо диагностикалыаххытын сөп. Ойуунускай уулуссатын 33 нүмердээх дьиэтин бастакы корпуһугар күүтэбит. Мобифик. Биһигини кытары бу тиэһэ сарда бииргэ буолбуккутугар бука барыгытыгар махтанабын. Салгын нууччалыы таһаарыыны Иван Лусканы көрөөрүҥ. Саха национальнай көтөр компания кырдьаҕас куорат эһигинниин бииргэ буоллум. Пелагея Буртахова. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитин харыстаһыҥ.